Marah siapa yang tadi antua bilang? Antua su punya kapan? Ade tadi yang ini deng Naruto ka? Ade nama sapa? Nama Wanda. Tadi akang carita bagimana e? Tadi kan katong ada barmaeng, lalu Naruto dia ada barmaeng di got, lalu katong suruh dia pulang, dia seng mau, langsung bagini dia maeng-maeng arus. Seng tau lalu dia mungkin licin, lalu dia tabawa arus. Langsung beta pung tamang pegang dia, tapi seng kuat, barang arus talalu kuat lai. Lalu pas bagini beta lari dari atas, beta pegang dia pung baju, lalu arus kuat lai, beta seng kuat pegang. Pas bagini dia maso sorokan bagini langsung tamaso dalam, dia belokan bagini langsung turun-turun langsung tamaso dalam palu basar, langsung katong seng dapa lia dia lai. Itu jam berapa tadi, Ade? Oke. Lalu tadi ade dong deng berapa orang? Katong ada lima orang tambah Naruto. Lima orang tambah Naruto. Kalo boleh tau, Naruto pung nama asli sapa e? Askar Malik. Siapa? Askar Malik. Askar Malik e. Ada lima orang, deng Naruto lima orang. Terus waktu su anyar bagitu, ade dong biking apa? Langsung beta pung bapa tenga bilang, "Kamong dari mana ini?" Langsung katong dari atas, katong bilang Naruto ada, dia dapa bawa arus. Langsung bagini bapa tenga, katong pi ke bapa tenga, bapa tenga suruh katong maso. Langsung bapa tenga cek di bawah, padahal seng ada lai. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.